Nyob zoo na, hnub no kuj yuav rov qab los ntsib sawv daws. Tshwj xeeb li hnub no mas xav los nrog cov kwv tij Hmoob sawv daws sib pab tswv yim tawm tsam cov kwv tij uas sawv daws tsis xav txoj zoo. Niaj hnub no peb pom tau hais tias cov kwv tij Hmoob uas muaj li plaub tsib tug ntawd, suav hnub suav hmo ua rau peb Hmoob muaj teeb meem hnyav zuj zus lawm. Yog li ntawd hnub no kuv kuj ib tug kuj yuav los nrog tsoom Hmoob sawv daws xav thiab nrog sawv daws tawm tsam qhov kev tsis pom zoo. Qhov kuv pom lam lam uas muaj peb plaub tug uas cov uas nws los mus ua niaj hnub ua nrov nrhoo nrooj rau lub ntiaj teb no los yog rau peb Hmoob thiab Nplog. Yog muaj lub hauv paus yog los ntawm yawg Nyiaj Tub Lauj thiab Npis Muas los mus rau yawg Txiv Yawg Ntxhw thiab Hmoob teb chaws. Muaj plaub pawg los yog plaub tug no yog cov uas lub hauv paus uas chiv tus kab mob no. Mas yog li ntawd, nrog sawv daws tawm tsam qhia rau cov plaub pawg los yog cov no kom nej paub hais tias txawm yog nej yuav ua teb ua chaw los kom nej ua ntsiag to, nej ua twj ywm rau hauv qab rooj xwb, nej tsis txhob coj los khav theeb coj los mus hais rau saum huab saum cua. Ces ib tug hais Hmoob, ib tug ho muab hais rau Nplog, ib tug ho hais rau Meskas, ib tug ho hais rau Thaib, ua li no nws yog ib qho uas yuav ua rau Hmoob puas suab puas npe, yog ib qho tsis zoo kiag. Tab sis muaj cov kwv tij Hmoob tsis hais coob leej ntau tus, tsis hais tus hlob tus yau, sawv daws nyiaj txhwj kawg nkaus los kuv saib lawv cov no yeej tsis khaum tawv thiab lawv yeej tsis tsum, lawv suav hnub suav hmo hnyav zuj zus tuaj mus. Qhov ntawd yog ib qho uas yuav ua rau peb Hmoob puas suab puas npe, peb yuav rov qab tau ev lub txim los yog peb yuav rov qab ua ib co neeg uas luag tsis ntseeg peb. Nej mus nyob rau txawv teb chaws mas nej zoo ua zoo hais zoo qw kawg, tab sis nyob rau cov teb chaws communist los yog cov teb chaws txom nyem no uas luag tab tom saib tsis tshua tau Hmoob no, yuav ua rau cov no muaj kev kub ntxhov thiab yuav ua rau luag haj yam yuav ntxub Hmoob ntxiv. Nej puas paub txog cov teeb meem no? Nej puas paub txog hais tias nej ua li ko muaj phom ka thub rau cov nyob rau ntuj qub qab? Tej kev teb kev chaw no luag yeej txawj ua, peb tsis yog tsis pub nej ua los yog li cas, tab sis tej kev teb kev chaw no ua yuav tsum ua ntsiag ntsiag, ua yuav tsum ua koom nrog cov uas muaj ua dom kas zoo ib yam yus, sawv daws sib koom thiaj li yuav yeej. Tsis yog hais tias peb tib tug Hmoob xwb es peb yuav ua yeej, yuav ua tau teb tau chaw. Nej cov qhob mus no peb muab saib los yeej tsis tsim nyog yuav ua tau li, tab sis yog ua li cas nej pheej yuav qw ua luaj hais tias yuav tau, yuav tau, yuav tau, yog ua li cas tiag lawm? Nej hlub Hmoob los yog nej xav txo Hmoob? Qhov no xav hais tias nej twb yog cov laus cov muaj hnub nyoog lawm, nej tsim nyog yuav paub zoo qhov no, nej tsim nyog yuav cais tau tej lus no mus rau qhov zoo. Tsis tsim nyog nej yuav los mus ib tug hais Hmoob ib tug hais Nplog, los yog tsis tsim nyog yuav los muab tej keeb kwm coj los mus piav es ho muab txhab txhais uas Nplog. Kuv muab xus muab yooj yooj yim li hais tias Npis Muas yog tus los qhia Hmoob li keeb kwm, Nyiaj Tub yog tus los mus txhab txhais rau Nplog. Cov no yog ib qho uas ua rau luag pom tau hais tias tam sim no peb Hmoob, tsis hais cov Hmoob uas nrog Nais Phoo Noj Pov uas yog cov Hmoob Xav Lis. Tsam no Hmoob Xav Lis nws yuav tsis koom nrog Nplog Xav Lis lawm, Hmoob Xav Lis nws yuav sawv nws tus kheej ntawm Hmoob Xav Lis lawm. Qhov no yog ib qho uas ua rau tam sim no Nplog dawb thiab Hmoob dawb los nws yuav tawg lawm thiab. Yog li ntawd kuv ib tug kuj yog Hmoob thiab, kuv kuj muaj cov kwv tij neej tsa nyob rau sab teb chaws Nplog los yog muaj cov kwv tij neej tsa nyob rau sab teb chaws Thaib, teb chaws Amelikas huv tib si. Kuv xav hais tias kom nej plaub pawg no, nej yuav ua los nej ua kom ntsiag ntsiag, nej tsis txhob muab niaj hnub muab coj los tawm rau hauv YouTube, tawm rau hauv Facebook tej no. Thiab tsis txhob hais tias ib tug hais ces ib tug rhuav, ib tug hais ib tug rhuav li no. Thiab tseg qhov hais tias ua teb ua chaw es yuav los mus muab ib lub teb chaws twg khij tias peb yuav los ua rau qhov no qhov no. Nej cov pauj mais, nej lub ncauj mas nej hais tias nej tsis tau yuav los txeeb Nplog lub los yog tsis tau yuav los mus ua Nplog lub, Thaib lub, Meskas lub, nej ua nej Hmoob lub, tab sis daim pheem thib nej ho mus khij Nplog lub, Nplog lub teb chaws ntawd, ces qhov no twb ua yeeb ncuab rau Nplog lawm. Yog li ntawd, thaum Nplog tua tsis tau nej ces Nplog tua cov nyob rau ntawm Nplog qub qab ntawd los yog ntawm lub teb chaws ntawd los yog cov nyob ze ntawm lub teb chaws ntawd uas muaj xuam kiaus khooj ntawd yuav raug cov teeb meem no. Yog li ntawd xav fam rau nej plaub tsib oos kos uas yog plaub tsib tug uas nej cov uas nej niaj hnub hais tias nej yuav ua Hmoob teb chaws los yog nej yuav ua teb chaws rau Hmoob, nej yuav hais rau Hmoob tej no, thov kom nej tsum tsis txhob ua. Nej yuav ua kom nej ua ntsiag ntsiag, nej ua qab rooj nej ua ntsiag ntsiag xwb. Yog thaum nej muaj zog lawm nej nrov los yog lwm haiv neeg luag mam li los mus hais mas thiaj yog txoj kev txoj cai, tsis yog hais tias yus qhuas yus xwb no es yuav ua li cas luag twb tsis qhuas yus na es yus mus qhuas yus tias yus mas yuav muaj teb chaws yuav ua li ub ua li no. Es hais tau kaum tawm xyoo 20 xyoo tab tes kuv yug los kuv pom tau hais tias cov hais yuav muaj teb chaws no yeej hais puag thaum peb tseem yau yau los txog niaj hnub no peb twb laus tag li no, yeej tsis pom tau qhov twg, tsuas yog yau zuj zus lawm xwb. Thov kom sawv daws tsum qhov no thiab. Yawg Nyiaj Tub los kuv xav hais tias, Nyiaj Tub Lauj ntawd los kuv xav hais tias thov kom koj tsum thiab. Koj txawm mus ua li ko los yeej tsis tau dab tsi ua rau luag ntxub. Yog thaum lawv ntxub koj cov Hmoob lawm ces ib yam lawv ntxub koj thiab. Hnub no koj hais tau lus pab rau Nplog, ces Nplog kuj qhuas koj los mas, Nplog qhuas koj, tab sis yog thaum luag hais tias Hmoob no puas raug koj, raug koj tag nrho, thaum li no yog ib qho tsis zoo mas yog li ntawd kuv xav kom yawg Npis Muas thiab uas Nyiaj Tub thiab yawg txiv yawg Ntxhw, nej cov no nej tsis txhob sib sib ceg lawm. Es koj rhuav kuv, kuv rhuav koj, tsis yog ib qho zoo kiag li. Tsis yog ib qho zoo thiab tsis yog ib qho uas cov coj noj coj ua ntawm Hmoob uas yuav los mus muab tej kev no coj los mus sib rhuav tshem nyob rau saum huab cua no rau ntiaj teb, tseem muab txhab txhais rau Nplog, rau Mes Kas, rau lwm haiv neeg kom luag haj yam ntxub Hmoob thiab. Yog li ntawd, kuj muab faus me me li no rau sawv daws, vam thiab cia siab tias tom ntej no sawv daws yuav tsum ib tug tsis txhob cem ib tug, tsis txhob hais ua teb ua chaw, tsis txhob muab coj los tawm tawm rau saum huab cua lawm. Yog nej ua li no, tej zaum tom ntej no peb tseem yuav tawm tsam kom hnyav tshaj qhov no thiab. Mas yog li no thiaj li muab hais rau cov kwv tij uas yog tshwj xeeb li yog muaj plaub tsib pawg cov nyuag uas pheej hais yuav ua teb ua chaw, ua teb chaws Hmoob ntawd, kom ua tib zoo xav, kom nej tsum, kom nej tsis txhob ua tawm rau saum huab cua li ntawd lawm, tsis yog ib qho zoo rau haiv neeg Hmoob hlo li na. Es kuv kuj muab faus li no rau cov kwv tij sawv daws uas niaj hnub no kuv pom tau hais tias ib hnub loj zuj zus, yam cub tawg uas ib hnub cig loj zuj zus tuaj mus li lawm xwb. Es yog ua cas nej ho tsis txawj xav li, nej ho yuav ua heev npaum no? Es nej tau zoo nyob heev lawm es nej tsis xav nyob es nej yuav phov siav los yog nej yuav ua li cas, qhov no kuj xav ua tib zoo thiab. Leej twg kom nej ua no, leej twg kom nej ua? Kuv pom tau tias cov Hmoob nyob rau Nplog teb, Thaib teb, xuam coob lawv twb tsis tooj kas kom nej ua tej hauj lwm no lawm na, tsis xav tooj kas kom nej ua tej hauj lwm no lawm. Es nej ua no los nej ua ntsiag ntsiag. Es tsis tooj kas kom nej los mus ua li no, nej ua ntsiag ntsiag es yog tias tsis tau los tsum twj ywm, txhob puas phem. Ho yog ho muaj li cas los thaum nrov kiag lawm los nws mam li mus xwb. Tsis yog tias ua li nej ua no ces nej lam muab quav coj los pleev kom tsw xwb. Yeej ua tsis tau dab tsi, tab sis yog lam muab quav los pleev kom tsw es kom cov uas txom nyem ces haj yam txom nyem, kom lawv haj yam raug tsim txom, ces cov muaj ces ho tau zoo mus kaus cov ruam cov pluag. Tej li no kuv xav hais tias tsis tsim nyog sawv daws ua li no li na cov kwv tij sawv daws. Yog kuj muab faus rau sawv daws hais tias kuv ib tug kuj tsis pom zoo rau nej ua li no, pom tau hais tias muaj phum kas thuab rau cov Hmoob uas nyob rau sab teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Suav, teb chaws Vietnam Nam, dua tshwj xeeb li peb lub teb chaws no yog cov uas yuav raug teeb meem ntawm nej cov qhov ncauj uas nej tsis xyuam xim, nej lam tau lam hais lam tau lam ua, ua rau peb Hmoob rov qab poob hwj chim na. Muab hais ib qho rau sawv daws hais tias nyob li cov uas lawv nyob rau sab teb chaws Suav na, es lawv twb nyob lawv tsis ua teb ua chaw, lawv nyob lawv niaj hnub no lawv zoo li cas, lawv vam meej dua peb, lawv muaj cov mus nrog luag ua nom ua tswv siab lawm. Es peb cov los nyob rau sab teb chaws no peb niaj hnub hais, niaj hnub ua, es ua kom luag ntxub, ua rau kom uas nyob tsis tsheej ib qho chaw, peb ho zoo li cas. Yog li ntawd mas muab fam rau sawv daws, kom sawv daws muab tej no ua tib zoo xav. Peb txawm ua tau ib lub teb chaws los kuv xav hais tias yeej tsis zoo lawm luaj twg. Peb txawm nyob li no los yeej tsis zoo lawm luaj twg. Peb tsis yog hais tias yuav ua li Thaib hais, tsis yog zoo li ib tug dab tsi yuav a ma tas uas yuav nyob tau phav phav xyoo. Peb tsuas yog nyob ib lub sij hawm luv luv xwb, es peb tsis txhob mus phov phov li no. Ua tib zoo los qhia rau tej txom nyem kom lawv ho txawj nrhiav noj nrhiav haus xwb, es kom lawv ua ib tug pej xeem zoo rau siab kawm ntawv seb puas tau nom tau tswv ua xwb, yuav li ntawd xwb. Yog nej yuav mus nyob rau lub teb chaws vam meej nej yuav hais, yog hais tias lub teb chaws twg lawv tsis hlub cov neeg, tsis muab nom muab tswv rau sawv daws, es xav hais kom vaj huam sawv sib luag, es kom sawv daws nyob koom zej koom zos koom teb koom chaw tau xwb mas ok, qhov no peb pom zoo na, peb pom zoo. Ua ib yam li uas doctor uas Lis Pov Yaj cov no lawv ua hais qhov uas kev hais tias Hmoob luag tsis hlub Hmoob es thov koom haum ntiaj teb no pab hais los yog nrog hais cov haiv neeg uas nyob lub teb chaws ntawd kom hlub cov neeg ntawd, pub xim thib am naj kom lawv muaj sawv sib luag xwb. Qhov no yog ib qho uas cov tub txawj tub ntse lawv yuav tau los pab tej no, tab sis yog hais tias ua li nej peb plaub pawg uas nej niaj hnub los tu ciam dej ciam av no mas kuv xav tias tsis yog li na. Cov no ces yog nej los ua li lawv hais los khij xeej tais xwb na, khij xeej tais rau Hmoob lawm xwb na. Qhov no mas txiav caj dab xwb na. Thov kom sawv daws tsis txhob los muab tej qub nom qub tswv los mus ua li no, txhob muab tej niag phem thij teb chaws ntawd nej lam ua si xwb tiag, tab sis nyob rau huab cua luag paub coob. Yus twb yog tus neeg luag ntxub ntxub lawm ces koj tseem ib nyuag taus tes thiab ces luag tias yog ntag lauj no ces thaum no luag yam uas cov ua tib neeg uas peb cov Hmoob uas lawv mus ua luam nees ntawd, meb tias yog koj txawm tsis ua luam nees los yog lawv xav tua pov tseg, lawv tua kiag ces lawv tias ua tus no yog ua luam nees los yog tus no tua lawm tias ua tus no phuam phas caub fab ne. Tej no nej twb pom tias yog nej ua li no ces luag iab liam tias nej cov neeg no na nws phuam phas cov qha dis li no, yog no mas tsim nyog peb thiaj li muab cov kav li no. Tej no yog phum kas thub no ntawm peb tsev neeg Hmoob mas xav kom nej peb plaub tug no kom nej tsum. Yog nej tsis tsum mas tej zaum tom ntej no peb tseem yuav caw tej kwv tij phooj ywg kwv tij Hmoob, tsis hais Hmoob Thaib, Hmoob Nplog, Hmoob Suav, Hmoob Nyab Laj tawm tsam kom coob li coob tau na. Mas yog na kuj muab fam rau sawv daws tau paub tau hnov kom sawv daws ho thov sawv daws thiab tsum xav. Ua los yeej tsis tau, tsis ua los yeej tsis tau lawm. Es nej pheej yuav los ua dab tsi? Yog nej xav ua, nej sim hais los seb puas tsawg tug kom nej ua. Muab pras mas li hais tias Hmoob nyob rau hauv lub ntiaj teb no na, es hu ua Hmoob no xwb, tis pos xees los nej twb mus ntsuas los lawm los hais tias npaum li ib yam xws muab tias ib lab leej na, 70 lab, 70 na nws pom zoo lawm, pom zoo kom nej ua pom los yog puas tsawg pos xees pom kom zoo kom nej ua xwb? Yog cov tsawg pom zoo kom nej ua xwb ces tsum. Kuv ntseeg tau tias tam sim no cov coob luag yeej tsis xav pom kev ua tsov ua rog lawm. Mas yog no kom sawv daws tsum qhov no, tsis txhob phov phov lawm. Nej mas nej lam hais tias nej ua mas nej ua npam hais kas moos xwb, nej ua mas ua tsis siv neeg tsis siv riam siv phom, cov ruam mas thiaj tseem hais siv riam siv phom. Ub, lub ntiaj teb no tsis muaj ib qho twg koj tsis siv dag siv zog tsis siv riam siv phom koj txawm yuav luag cia li tu yooj yooj yim rau koj. Nej ruam los ntse, peb cov tib neeg mas laus ib yam, loj ib yam, kawm ntawv ib yam, sawv daws paub zoo qhov twg yog tsis yog. Es tej no es yuav xwb tim mus dag hais tias ua li no tau li no tau. Yog hauv tej ntaub ntawv xwb ces kuv yeej hais tias tau mas, tab sis yog kuv hais tias hnub no nej mus nyob rau tim Nplog no nej mus nyob puas tau mas? Yog kuv yog tus uas tuav ntaub ntawv na, hauv UN kuv tias ok, hnub no nais ko koj mus ua lav thaj npas nyob rau Nplog teb tau na, koj mus luag muab koj hlais xwb na es koj puas mus nyob tau na? Phaj pas ti npas tsis yooj yim li phaj thib xas dis. Yog li no thov kom sawv daws tsum, qhov no yog luag ib lub hom phiaj uas yuav txo Hmoob xwb, yuav txo kom Hmoob ploj xwb, txo kom Hmoob rov qab txov Hmoob, txo kom Hmoob sib tog Hmoob xwb. Tej no kom sawv daws ho ua tib zoo xav thiab es tsum tsis txhob los mus hais. Niaj hnub no kuv pom hais tias, ub, hnyav zuj zus tuaj li lawm, tsis yog yooj yim, hnyav heev tuaj lawm mas kuv thiaj yog ib tug uas txhawj xeeb thiab los nrog cov phooj ywg sawv daws, lawv kuj caw caw kom peb sawv daws los nrog tawm tsam cov neeg no kom tsum, tsis txhob ua li no es peb Hmoob thiaj tsis kub ntxhov. Peb yuav mus rau Nplog teb los mus yooj yim, lawv yuav tuaj Thaib teb tuaj Meskas teb los yooj yim. Yog peb pheej ua li no ces ua rau peb rov qab txiav peb hau kev xwb na cov kwv tij sawv daws. Tam sim no nej cov uas nej ua ua yeeb ncuab li no nej puas kav los tim Nplog mas? Nej puas kav mus tid mas? Kuv ntseeg tau tias nej tsis kav mus tim Nplog, nej tsis kav mus Nyab Laj teb tsis li lawm na. Mas yog li ntawd peb rov qab ua kom peb muaj teeb meem xwb thov tsum tau lawm na cov kwv tij sawv daws. Es kuj los ntsib sawv daws li no xwb, nyob zoo. Thov kom sawv daws tsum thiab. Yog nej yuav ua teb ua chaw ua dab tsi kuj xij los ua twj ywm, ua ntsiag ntsiag txhob muab tawm li no. Yog nej muab ua tawm li no ces nej yeej ua tsis tau dab tsi li na. Ib yam li tus npau suav uas yog koj ua npau suav koj muab piav kiag tawm lawm ces npau suav tsis leej li na. Yog li ntawd mas thov kom sawv daws tsum. Txij hnub no mus kom sawv daws pauv siab pauv ntsws los kho kom sawv daws sib hum xeeb xwb, kom sawv daws tsis txhob tawg ua pab ua pawg. Yog nej ua li no mus mas txhob muaj hais ua teb ua chaw los kho kwv kho tij xwb twb kho tsis tau lawm na cov kwv tij sawv daws. Es kom sawv daws ua tib zoo xav, thov kom sawv daws txhob muab tej kas mws no coj los mus ua rau saum huab saum cua zoo li niaj hnub no ua thiab ib tug ua ib tug rhuav. Ua li niaj hnub no kuv pom Npis Muas los yog Nyiaj Tub Lauj los yog Txiag Ntxhw los yog Hmoob teb chaws los yog cov uas niaj hnub los hais tias yuav ua teb ua chaw yuav tau teb tau chaw li ub li no. Peb mas pab nej txaj muag kawg tab sis xyov nej kuj tsis paub txaj muag ntawm nej li lawm thiab mas peb kuj tsis pom qab yuav hais li cas, peb tsuas yog hais tau lo lus tuaj txhwj rau sawv daws kom ua dab tsi los ua ntsiag ntsiag, tsis txhob muab ua ua tawm los mus li no, tsis yog ib qho zoo. Mas kuj hais li no rau sawv daws xwb, nyob zoo sawv daws na, sib ntsib dua lwm zaus. Thov kom sawv daws tsum thiab sawv daws xav txog peb Hmoob kwv tij neej tsa, tsis hais cov nyob rau lub teb chaws twg los puav leej yog peb kwv peb tij, peb neej peb tsav. Yog li ntawd thov kom sawv daws sib hlub. Nej txawm mus nyob rau lub teb chaws tsis muaj kev kub ntxhov rau nej lawm los nej tsis txhob ua ua kev kub ntxhov los mus rau cov nyob sab tim no, kom sawv daws ho tau zoo nyob tau zoo khwv noj khwv haus thiab. Nyob zoo sawv daws.